pues recuerdo mi vida allá. Nosotros vivíamos en una casita también de madera, calaminas, rústico. Recuerdo a mi madre cocinando en leña, en el fogón, y nosotros los hermanitos alrededor esperando que termine la olla para saltar a la comida. There'd be mountains here and there. I had a cement house, but some of my community had mud huts. And then when I would go visit my other friends at their communities, they might have an actual cabin where if it was windy you could feel a draft. It was just so different. There was so much diversity. Tuve mi primer profesor de inglés, un voluntario del Cuerpo de Paz, pero aquí es donde más he visto esa generosidad de la gente de dar, de dar, de dar. La impresión que me dejó el voluntario, que fue el que me enseñó las primeras palabras de inglés. Todo lo básico, ¿no? Good morning, good afternoon, good night, good evening. The main project that I really had was education. I worked mostly with mothers and with children and with mothers-to-be. In my clinic, I taught at an NGO. Collaborative projects happened with my overall region. We did a Girls Leading Our World camp. It's so important to educate young ladies and to give them an example to follow. Entonces me acordé de mi profesor. Me inspiró mucho siempre el deseo de servicio, por eso yo te animaba. My mom, she always told me, don't forget where you come from and then take that wherever you go. From being in that little village as a little kid, to being in the States, to realizing the American dream in many ways of pursuing an education and then service. It's by no means something that was my achievement, but really my mom's. She instilled those values in me, and then through my service I saw it as a way of representing her. But she's a parent too. So she was nervous. Era gracioso oír a Mariana decirme, mami, tengo ampollas en mis manos por jalar el agua del pozo con pita, mándame guantes. El hecho de que mi hija haya ido a servir a Madagascar o un país lejano, pues hizo que me acercara más emocionalmente, aunque cuando te fuiste creí que la comunicación iba a ser más difícil, más escasa. Si escribías algo, ya estaba tranquila, sé que mi hija está bien. Hispanic American, I am Bolivian American, and that I am representing a community here, a community that is giving back, a community that can make and is making a great impact. And to take that abroad and to be able to represent where I come from and in my family, and also know that I'm representing the United States and its wealth of cultures. It's very important. Algo que nuevamente quiero remarcar a padres que sus hijos quieran ingresar al Cuerpo de Paz, pues que los apoyen, que los animen, que no se opongan, que no los sobreprotejan, porque que dejen que se desarrollen como seres humanos, conociendo otros niveles de vida. Se van a enriquecer ellos, los hijos. Como el nombre lo dice, el Cuerpo de Paz es un servicio de paz.